Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at tinang at agatuge garaw. Ngamisakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Evangeline Manglikmot iti Oman kan Castro family ti Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Matusalem kan De La Cruz family ti Sitio Corpus Barukbuk Isabela from Nelia Limon. Labugen family kan anak ko ani Irish from Chona Labugen ti Malaysia. Boong kan Gina, Totoy, Talilay, Monching, MC, kan Tereti Hong Kong, kastamot kan ni Nanay Maricon ti Cagayan from Connie Sabado. Alonso Maliaga kan tanya sa family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Apari Cagayan. Shout out kada Denden, William Bolosan Jr., Jasmine Rivera, Roda, Josephine Castillo, Adni Rasol, Rolyoda Balanag, kan Josephine Jose, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Andres, Tiramon Isabella from Linda Pasion. Happy birthday kada Jemuel Jan, kan Jeya ti San Manuel Pangasinan from Joan Rovillos. Rumbawa ang Batali family, Datatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel, kan rest in peace Auntie Lorna from Melanie Rumbawa. Anak ko adadayan kay kan Carla Jessica Rolyoda from Roger Rolyoda. Amin akabagyak dita Purok 2, Parudon Sur, Apari Cagayan from MJ Antulin. Rhea Joy, Sydney, EJ Boy,
Wilma Joy Ruben kan mother ko ani Priscilla Cacho ti USA from Erwin Cacho. Mundo Taberna Claveria Alejo family ti tangadan San Quintin Abra. Lucena kan Dionisio Alejo ti Kabittaogan Sitio Punta Santa Catalina Ilocos Sur from Leyniki Alejo. Eson de la Cruz Cabanela Obar kan Laconsay family ti Ilisur Burayok San Juan La Union from Eson Jerome. Makablaawan pa iti Libunaw, Ledda, Pagaduan, Bautista kan Reyes family kan amin at Agapangasinan kan Isabela from Mayan, Libunaw. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Tinang. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamatan kadagiti dumdumngag. Ilingad naklatan manang itinagan at Tinang at agatuge garaw. Balo akon ngam adamay sa nga anak ko. Adamutan pamilyana kat isuda ti kabbalay ko iti agdama. Daytoy adrama ti kadenggak uray idi may patpatangatang paylaeng iti radyo. Kat itata na amwak nga adan iti YouTube, nag-subscribe adagos. Tunggal oras ti siesta, adda kami iti arubayan mi nga agdudupong kadagiti kaarubak. Adumdumngag kadagiti padas ti biag, dagiti OFW man wenno saan. Ipanagdengdengag mi ngamin iti daytoy a drama, ti agserserbi aliwliwami, kalpasan ti panagtrabaho mi kadagiti babbalay mi. Sapay kumamanang tamapili met ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Dinaw, nakaluto akon. Ayan na nga, dagiti agina. Ang mga numala daw iji pagadalan ti apukok. Suksukatan pa ni Lisa ta apo ko yun, nanang. Ay katsika nga ay, ada serak mo ita. Ada, nanang. Agkukuyog kaming tanarumuan. Nala, agar mo sar kayo nga rudan. Mapanak mo ti jayan da kumarek, tanda ka no ipadait na kanyak. Isopay ama inayon na paggatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Aganad kayo nga ro dito ipapanyo jay, nanang. Apay ngamin ayat kayat yu pay lang tagdait. Katadala nga ro doon ti patpatulod na uncle nga allowance yu iti binulan. Nakababain mo ta anak ko, no day jay laangan tinamnamaak. Kababain ka ni uncle mo. Oray kaskasano, adapay mo't lamat matgadak, oray sang kabasit laang. Sa bagay, kasla exercise yung matan Ngamnay, di yun ay banbanugon ti bagyo, nanang. Wen, anak ko, napigsaak pa'y. Kabailak pa'y di sigod at trabahok ide. Sige nga rod, tayo na kayabanin dagita gina. Tagar mo sar kami, nanang. Hello, Leo, ading ko. Hello, manang. Kumusta kayon ngay? Nasaya at matading. Isunalaang ta. Permi adagaang na itapanawan. Nagatutag saksakit dito'y lugar tayo. Nadamag ko nga rod, manang. Aganat kayo nangrunakin ka. Di kagkakainaran, tausot ay kunada heat stroke. Sana bale, taman manuak mo't arumwar. Nutay adala ang ipadait tay kumarik nga awat na asaan na amasabaan. Ayaban naknukwa tapno tulungak amang iring pas. Apay manang, kurang ka di pa jay pawpawit kong allowance mo. Ay na, husto laang ading ko. Ngam narigat mo ta si kalaangan akanayon tinamdamaag. Amo ka narigat ti trabaho yu di ta abroad. Un manang, ngam no nagagat ka, nalakateg ka kwarta ditoy. Sana kasdita, anarigat dag sapol iti panggadan. Ay sa bagay mo't kit di Ay apa igayam nga imawag ka? Ipatulod konti allowance mo manang. Katangam dagiti kahit mo agatangan. Sana balit at damot trabaho ni Dino. Kabailan na nabiyagan ti pamilyana.
Ay na, ading ko, kurang tupay para kadakwada ti mabirbirukan na. Sapay sa bali ti ugali di asawa na, saan na makaan-anos. Basta di mo baybayan day tabagin manang Bayamida tatan pamilyada. Kapailan day ta. Nawun ading, di nakpagdanagan. Anang arudon manang. Uray baon munton ni Dino amapan mangalay ti pauit ka. Umawag ak tumanan. Agyaman akmanan, ading ko. Bye! Anto, hindi kwarta ngayon patulod na Uncle Nanang. Ay, agyaman anak ko. Alaan da ito. Piyala pag plit-plitim ama pa nagtrabaho. Nanang, dapay kwartak. Idulin nyo kit din da ita. Alaam kit din. Isupay amak sa iti entregam ka ni bakit mo. Agyaman nga ro Nanang. Kahit kumusta mo tan nga Uncle? Ay, ikot na saya at latamot Nagsingpit ni Uncle Leo Nanang. Agasan nyo nga, itabinulan niya daytad na kwartayo. Mababainak nga rudan anak ko. Sipod na tay day di tatang mo, ison tinangdangtad iti kwarta binulan. Sa anak mo't nga obligasyon. Nanang, agkapsat kayo. Isatultulungan na kayo ng Uncle Leo. Amuna mo tabakit kayon. Di yun kabailan ti agpwesto ija ili. Isang orda pinagsardeng na kayo nagtrabaho. Ay, nag-aasat ang karod anak ko. Nasingpot at talaga ni Uncle Mo. Managtulong pa ikadagiti kabagyan na. O Lisa, anto hindi sweldo ka? Apay, awan pa di increase yung ibagbagam? Awan pa nga road. Sapay da kasapulan di anak tayo ti pagadalan. Kano nga tayo lumungaw mo't basit ti biyak tayo? Pasensya ka pa ilang Lisa. Nagbabangamin ti sweldo. Sana bali tayo kagumaak ta overtime tapno isupay ang mainayon iti maitad kukun ka. Kunakmat ngamin nga agsapul kalangan iti sa bali at trabahom. Agan anos kamot ngamin di ta nakabababa sweldo. Pampanunutak nga rin taga-abroad langan. Naimbagay jay, ta dakdakal ti sweldo. Makaornong ta dagos. Nasaysayaat pa'y Adamot dananang at tumulong iti panag-apply mo. Sige kit din, aga-abroad kan. Tapno lumungaw mo't basit ti biyag tayo. Manipod pimusay day di asawak, jay kabsat kon nga day di abroad ti tumultulong kanyak manang Emmy. Pasaray mapanak no tagdait, no ado ti awat ti kumarek, ta isumat ti sigod at trabaho. Ngamjakon intuloy, idi pinagsardeng na kon ti kabsat ko. Ada trabaho ti kakaiso na nga anak ko, ani Dino. Ngam saan unay adakkel ti masusweldo na, iso nga agrek-reklamo ti asawa na, ta saan ka nga umanay para kadakwada ti matmatgadan na. Gapo iti kasjay ang mapaspasamak, napanunot ni Dino ti agabrod, iso a kinasarita na ti kabagis ko, tapno agpatulong iti panggap na nga agabrod. Hello, Uncle Leo. Pasensya kayo na mawagak. Tinaw ka anakan, apay ngamin aya.
Kayat ko kumatagpatulong kada kayo, Uncle. Iso ngayon pakadak ka ni Nanang nga awagan kayo. Anyaya ti maitulong ko, kanakan. Kayat ko kumatag-abroad, Uncle. Tagkurang amit niya masuswildok para iti pamilyak. Agpatulong ako nga kada kayo para iti magastos iti panag-abroad ko. Kasta ayan. Ay katuon na din, no, desidido ka lakit day. Sige. Nasaya at daytaan na panunot mo. Na mabibit kayo ang makaurnong agasawa. May paimuntumot ti amin nakasapulan ti pamilya. Ay na, agyaman na, Uncle. Di ka agdanag. Apaman na makatrabaho akto niti pag-aplayak. Bayadak dumot la amin ti mabulod ko kada kayo. Sige lang din, Di nabatag. Makatrabaho ka iti balasiw tao. Mala, ibagam to kanyak dagiti masapul mo. Uwan, Uncle. Kat agyaman akmanin unay kada kayo. Nanang, manugot na Uncle Leo agastusan na pailangan ti panag-abroad ko. Ay kat nagsayaatan ngay anak ko. Mapanak to nag-apply ti ibagbaga ti katrabahwak nga agency, Nanang. Sapay la ko tama pagasatan nak. Ala, aramidem no anya ti kasapulan. Aging gangada ni uncle mo at tumulong ka. Wan, Nanang. Kanayan nga minyag reklamo ni Lisa. Asaan nga omdas ti matmat gadak. Amok day ta anak ko. Iso nga rod atong galsumangpet ti ipawit ni uncle mo. Ikagkagumaak ti mapan makitsinda kadagiti kasapulan tayo dito'y balay. Ta di nantukot ko naan, apapakpakanak kada kayo. Saan mat, Nanang? Nagdakkel to pa ti maitultulong yu kada kami. Dahito'y libre na pagnanaidan mi kat nagdakkelin na banag para kada kami. Awan ba't kadwak dito'y anak ko? Iso arumbang laang adito'y kayo nga agnaad. Nala, aramidem ti kayat ti asawam, tapno awan rire. Lisa, bakit? Ada ni schedule ti flight ko mapan iti Taiwan kas factory worker. Oh, di nasaya at di no? Kaano nga iti papanyo? Into no may alawas. Ado kami nga kukuyog amapan. Makamukan to nita anak ta, kas tamatan ka ni Nanang. Wen, di ka kadiagdanag. Siyak ti makaam mo. Basta lalaingam ti trabahom tapno agbayag ka ijay. May pay kuntot ti amin nakasapulan nyo. Kat makaurnong tantumot ten, Lisa. Wen, di ka agdanag takas ta ti aramidak. Ti importante, saan ang makamkamtod ti tao. Nang runak at umadado ti gastos di anak mo iti pagadalan. Ngarod kanimbilin kayo mutan ka ni Nanang. Nakasaritak mo tin Uncle. Nagyamanak nga rod iti kastaunay kan kuana, gapo iti panang tulong na kanyak. Jack makapan iti abroad no saan nagapukan kuana. Awan mo't namin ti kwarta ta abus-busek. Sana bale, tabayadam to amin anautang mo kan kuana. Nalakan to laangan day ta, no addakan to ni ijay. Hello, Dino. Naimbag man tayo mawag ka. Wan ata mailiwak unayan kada kayo. Kumusta ta anak ta? Nasaya at mat.
Ada ko maibagakkan ka. Anya dayta? Nakasaritak jagayam ko ili. Ada ka no papaabangan ng apartment. Ha? Apay ta apartment? Kaya't ko kumanti lumasin. Abangan talaangan di apartment ti gayam ko. Anya? Apay nga naskin nga gabang tapaylaan katadamod dayta balay miya pag nanaidan tayo. Kaya't kumatapadason ti nakalasin Kakaisuna ka ba alantamot ti agabang? Apay ayakil lahat na panunot mo dayta. Kasanon ni nanang? Di pa'y katawan kaduanan di tabalay. Napigsapay mo't ni nanang. Kabailan na ti bagina. Kan kanayon tumatlaang nga umay misarong karan iti anak ta. Alan umanugot kan. Impareserba kon di apartment. Naipareserbang pa'y kaya mo. Adapay nga rod maramidak. Agpakata ka nga rod iti nasayat ka ni nanang. Si kanton ti mangibagain ton awagam. Tapasarun wakto laangan. Ay, apo. Malangarod. Naisuti ko na, Lisa. Ay na, agyaman ak dino. Alangarod, tayo nakasaritan jagayam ko. Taagbayad akon para iti advance kan deposit, iti umakaran tayo. Nasdaawak, idinawagan nak ti anak ko. Kat imbaga na nga umakar kanon dagiti agina iti maysa nga apartment manang Emmy. Awan apulos pamalpalat patak, no apay akasjay tinagbalin a desisyon ti manugang ko. Basta inawat ko latan ti palawag ti anak ko. Pimanaw da nga rod iti balay mi. Kat manipod idin, adun ti mangmangeg ko nga istorya dagiti makaammo kada kami. Kasla kano agbibiyag abak ng una yan ti manugang ko. Diyak mat tinubtub ngar taasawa kat nga rod ti anak ko. Nagtultuloy ti panagtrabaho ni Dino iti factory iti Taiwan. Agingga nga adda pasamak adimi pulos ni namnama. Nagsakit ni Dino. Kat gapo iti health condition na, pinagawid da paylaan ditoy Pilipinas. Kasano da ito in Lisa? Awan mo't kayam na ornong mo kadagating patulod ka akwartakan ka. Kunak na da na idulin mo. Kat nausar mo't amin para kadagiti kasapulan may iti anak ta. Kan bayad to'y apartment. Noapay mo't ngamin panunot mo tinagabang. Isupay kumamot ornong ti abang ti balay a binulan. Agasong may ti 10,000 nga abang iti binulan. Makasapol kan tumat lang iti trabaho. Bayat adi mo pa'y kayat ti agsubli iti Taiwan. Sana nakabailan ti bagik ti trabaho iti abroad. Iso adi tuyak pa'y laeng. Ngampi parikot. Iso ti pagabang tayo manin. Awanan ti nabata kwartata. Naibuson ti inyawid ko nga ornong ko. May sa to ultimo remedyo tapno dita marigatan kabayatan nga awan pa'y ti trabaho. Anya? Agsubli tayo ni Jibalay. Naibagi jay taon ti pampanunuton tayo abay bayadan iti binulan. Maawatan mo't siguro ni nanang no apay nga agsubli tayo jay. Sika no day tati amom a solusyon. Ada nga rod maramid ko. Pasensya kan Lisa. Sana bali, tanapadasan mo't tinag-apartment. Kasaritak ni nanang, tagsubli tayon, ijabalay.
Siya kay nanang. Nang balin kami man na napadagsan kada kayo, nang ro na katawan pa'y trabaho ko aging gayta. Apay ay panunutam day ta, Dino. Rumbang laang atulungan kayo Narigat mo't apilitom ti agtrabaho iti saan mo't akabailan day tabagim. Agiin nanos tayo Di yu pagdanagan ti masapsapol di ubing iti pagadalan, tasyak ti makaammo. Sa nabali nanang, tada di bagbagan ni paripekto at trabaho sa murutak pailakan ko Isupay mo't di matgada ka makatulong katag iti paggastusan tayo. Adakan ka day ta anak ko. Kun maawatan ni uncle mo tinapasamakan ka. Iso ang ninayunan na ti patpatulod na, aging nga awan pa'y kanu pagsapulam. Ay na, nagsayata talaga na Uncle Leo nanang. Makasubalit ak tumutlaan kan ko Wen, anak ko, di ka agdanag. Ada ka asi ti Diyos. Masulbar tumutlaang ti parikot mo. Anya di ko na mga ibagam kanyak, Lisa. Total, awan pa'y mo ti masarakam a permanente at trabahom. Siya kun ti agtrabaho pa'y laang. Anya trabaho iti sirkom? Mapan kami ti gayam ko di Manila. Ado kano ti mabalin na pagtrabahuan ijay. Anya? Mapan ka iti Manila? Ijay ti pagtrabahuam? Panawan na kami iti anak ta dito? Katman ano ko Dakalan ti anak ta. Saanan nga ubi nga basit anas kan atari patuan. Kan may sa, adamot ni nanang akadwayo. Sigurado ka din iti dayta desisyon mo, Lisa. Katuan, narigat mo't at datalatan dito nga agminmin no lagat na awan trabahom. Amang dapay masauni nanang. Awan parikot ka ni nanang, Lisa. Isupay nga ruti makakaado at tumultulong kada tayo. Oren ang Leo. Makunam day tatananang mo kat nga rod. Ngam kasano akmatan ngay. Jacket na nayo nakastoy. Isa palubusan nak amapan, tapno makatrabaho kat makatulong akmatan kan ka, Dino. Talaga palubusam di asawam aba pa nagtrabaho ijay Manila, Dino. Isumuti kayat na nanang. Jakmot nga rod mapawilan Tawan pa imuti permanente at trabaho kapang biyag ko kadakwada nga gina. Kabailan na kayo apanawan? Nang runa ti anak mo yaw? Nanang. Ay pasensya ka no. Ada maibagak maipapan iti asawam anak ko. Hanggang ambisyosang mat ngamin unay di asawam. Agasam nga ita nakaabroad ka laang. Napanan nagabang iti apartment. Kandamag kaw, akasla ka no agbibiyag abak nang. Idi adda ka pa iji balasiw tao. Isumot lagayang nga awan tinaornong na ananang. Nagtalagak kan ko Iso ngayon patulod ko ti amin na sweldo. Ayat ko lang awan ti makula na kanyak. Ta obligasyon kungot nga raw nga ipaiti amin nakasapulan da. Namukla ko Diyak ko man impat patulod ti amin na sweldo kun kuana. Bawatan ka mo't kit di anak ko. Di mo mat nga rod impagaro pakas day ti aramidon na itinagbamban nugam. Naimbaglaki din na taday tintad kanyak ti nagtrabaho ak nanang. Idi nagsakitak. Kaniti nagawid ak diti Pilipinas. Naibus mo't la amin Tay sumuti nararamat mi ang nagbibiyag kabayatan nga awan pa'y trabaho. Ala, adakan ka ano talaga adi mo mapawilan di asawam. Sapay ko mga rod, tanasaya at ti pagbanagan na iti ipapan na ijay Manila.
Apay aya, adi ka makaid na anak ko. Anya ka di ti parikot mo. Saan mo ta mailimod kada kayo, nanang? Nabayagan ni awan kontak mi ko ni Lisa nga asawak. Dino anak. Matanagan ak, nanang. Ang mga nodakit din daka sa napasamak ka ni Lisa. Anya, ay por Diyos, yat aday umapaw. Di ka ngamin ang panunot iti kastaa, Dino. Jak maliklikan, nanang. Tadyak mo tin makontak. Saan mo't nga rin nga umawawag? Anak. Nanang, nakayuman pa lang ti makamoy tapo ko yo. Ha, apay, papanam, Dino. Talaga ajak makatal ng agpampanunot, nanang. Isong agluwasak. Padasa ka mapan sa pulang ijay Manila ni Lisa. Amom nga rod no sa Dino ti pangsapulam kan kwa na ijay Manila, anak ko. Makamuditan, nanang. Basta jak kaya tagmatider latan dito yung agururay. Masapul nga adda maaramidak. Anya ti resulta ti ipapan mo ijay Manila, anak ko. Awan, nanang. Jakon masarakan da asawak. Anya? Napanak iti pagtrab-trabahuan na. Ngam nagikat ka nun. Makabulan pa yun tinapalabas. Napanak iti pagnanaidan da iti gayim na. Ngam awan mo tan ijay. Ti amo di gayim na kat nagawi din dito eh. Tay sukano mo ti pakada na iti nag-resign iti trabaho na. Kan pimanaw iti pagnanaidan da. Ay, Diyos ko. Napanan nga rodan ti asawam, anak ko. Sa bali tagparparik na kanyak, nanang. Amang ano si Morotan iti sa bali alalaki. Amang ano nakatumpungon iti makaipaaikan kuana iti naging awa pa nagbiag. Apay, di nala na panunutan dyan, akyo. Awan konsensya na babae. Diyay labukod na pagragsakan ti pinanunot na. Diyak yung pagarup ang maaramid ni Lisa ti kastoy kada kami, nanang. Diyak pulos yung pagarup. Tama ng Emmy, awan na pulusan ti damag mi maipapankan ni Lisa ang manugang ko. Ididamo, kasla awanan pagmamaayan ti biyag ka ni Dino nga anak ko, gapu iti naramid ti asawa na. Ngamjak nagsarsardeng anang bagbagakan kwa na, amasapol nga agpatuloy ti biyag na para iti anak na. Nagkarkararagak iti Diyos nga inaldaw manang, at harabayan na kumati anak ko. Tapno makaamiris, kat mapanunot na asaan nga agpatingga ti amin iti ipapanaw ti asawa na. Sa anak mo't anapaay, tadinangag ti Diyos ti kararag ko manang. Dimtang ti gundaway anakaamiris, kat nakabangon mo't laeng ti anak ko para iti apu ko. Ita, adamanan ni Dino iti balasiw tao manang, kat siya kon timang tartaripato iti anak na. Pudno nga awan imposible iti Diyos. Basta dawatan tayo akanayon ti kaasi kan panarabay na. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, tinang. Pagayam ko atinang, pudno ang nasakit unay tinapasamak iti anak mo. Nakatumpong iti babae nga awan ti pinanunot na, no di ti bukod na laeng apagragsakan.
Ngam kalpasan ti panubok ang nagdalanan na. Nakabangon matlaeng, katkas iti nakunam, at damanan iti balasiw taaw amang mangged. Pudno tay kunada akasanuman kapuskol ken kangisit ti ulep a makita iti tangatang. Iti likodan daytoy ket naranyaglat ta sumingising ti init. Sapay kuma tagnanayonan ti kinaragsak a pamilya nang runa dagiti agama iti laksid ti panangabando na kadakwada ti manugang mo. Ket adu kumapay a parabor ti maipaay ken ni Dino nga anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Tintun, mapu